Tuni Zillai Meritorious Award 2020 kum a ding a, hitabang a program hoi tak a hin guanna chung uva, kei ang Guest of Honour ding a, hitabang a ngailut tak a kona ka chan dungzui in ka kipah in, zillaite hin a phat sia hi ei sumil lo uvin ka he in, amahaw zosia chung ah ka kipana ka hin sei masa'n ahi. Chuleh Pu L M Khaute hin tuni a tu leh tu a Manipur sung a ding a, kiti mai hen lang leh bureaucratic circle a ding a hi IAS, IPS, IFS zosia la hi, ama hi senior most serving IPS ahina chungchuan ah, tu leh tu a hi Manipur a ding a hi Director General of Police hi kum tampi ei puapi u ahi ta in, ama zang hitabang a program haw nasatah a pan a hin la zing zang ka kipah in, chuleh tuni a functional president a ei panpi u Pu Lunzapau, Principal Moreh College ahi in, ama zang hi a bul a pen a hi eihaw insung a ding, Vaiphei insung a ding a hi mi man tam tak leh ama through a kuan a hi Moreh sung a zang hi insung mi tampi in service a mu ua, confirmation zang a mu ahi'n, ama zang hitabang a hi insung ngailut tak ahi zia in ama chung a zang kipakthu ka hin sei rawh nuam kit in. Chuleh Pu Khatkutawng zang hi, ama zang hi eihaw insung a ding a hi VPC a pu hi a sawt lawi tak ahi ta in, ama zang hitabang a insung a ding a hi panmun nasatah a la zing ahi zia in, ama chung a zang kipakthu i sei uvin. Tuni a hi eihaw Vaipheite insung a kiti mai hen lang hileh, pau chuam chuam i mang uve na ti diu ahi'n, ken ka pau man hi Vaiphei pau ahi puai na ti ua hiangleh na diklo diu ahi. A zia chu ken ka man hi Vaiphei pau, Leilon, Harau Thillang Vaiphei pau ahi ti hi i het diu ahi'n. Zia chu i thaw zosia hi Vaiphei pau ahi ta, accept i bawl chiat ding uvin ka hin tiam uvin. Zillai Vaiphei Students Association hi 1980 zat ham khat lang a pen a hi kei zang hi lawi upa lui haw tak tawh ka na kidil peh u ahi in, keihaw Baite Student Organisation ti Simlai tia na kibawl lai a kuan a chu, Pu T Manga, ex-minister, chuleh eihaw insung a ding a zang MLA minister ei na hipi u, ama kuan a zang hi ama zillai president ahi lai a, hitabang a organisation haw hi khat a i kilawikhawm lo khaw tina dan a chu a na kibawl a, hung kilawikhawm peh ahi in. Tuni'n i vet a hileh, zillaite activity kiti hen lang hileh, kipak um tak pi'n chu a hileh, thil dang dang buaipina ding chungchuan zia kai um hen lang hi zong leh, eihaw zillaite hin tuni chan gei hin recognition bawl ding a lawm kiti haw, Meritorious Award kiti haw, ipipi haw a hin guan haw hin, insung a chapang tamtak hi kitilkhona nasatah na nei thei in. Chuleh chapang tamtak hin zong hichi Meritorious Award ka mu ding tia a hin dalna a kuan a hi a career kisiamdok zong hi tampi um dingin ka gingcha in. Ahin tuni a hi eihaw Meritorious Award hin mu ding a chate haw mi zat ham khat haw hi tuni a na geldok ding ua ka dei pen chu a hileh, insung a hi Meritorious Award kiti haw i piaknau hi kum tampi ahi ta in ka hetkhial lo a hileh, Kuki in a zong i na bawl uvin, chuleh Lamphel lang a hoilai lai zong i na kibawl in, Churachandpur a zong vei zat ham khat i bawl tau in. Ahinla i chilai a Meritorious Award kipi haw lawi chu tuni a hi hoi a i um u tam ti hi i thak geldok ding uvin dei um in ahi. Officer lang a hi vet a hileh tu hin i vang aw pha in, tua hi Manipur sung a ding a hi tuni khua ding ti ding a hi Pu L M Khaute bang senior most ahi ka tina chungchuan a zong chu tuni a hi eihaw la hi senior most ahina chungchuan a hi DGP ei puapi u ahi'n. A ban a ding hi i vet a hileh eihaw insung a hi um lo ahi. Chuleh IAS lang a kiti hen lang leh Pu Paulunthang, ama bang tua hi Additional Chief Secretary kai ahi ta in, a ban a ding hi i um puau in. Keihaw forest lang a zong hi, kei zong hi ka pension vak ding ahi ta in, a ban a ding hi mi ka neilo tabang in ka he in, hiti haw hi i vet a hileh, eihaw khangthakte haw tua zillaite haw'n challenging tak a i lâk lo ua khawh tak khat ahi ti pa hi ka sei rawh nuam in. Eihaw insung a hi vet a hileh, once upon a time tia thu i seina ding uh hi ma ka sa diau nalai in, history hi diu leng ka nuam nai pua in, Pu Dekkhomang bangin Controller General of Defence Account, All India ding a top position a hin tu ahi in, a ban in Pu Tinlianthang in Chief Justice of High Court ti haw bang a hin mu thei. A ban a, tua hi Human Rights Commission a Assam leh Meghalaya hi chairperson na pawputna lai ahi in, chuleh Pu Nekkhomang in Central Administrative Tribunal lai ta hi a tawh kit ahi in, chuleh Pu GK Chin zong um nalai in, ahinla, tua hi a pension sa haw ahi in, a ban ban a pension ding a hi kit ki um sau sau ahi ta in, hiti haw hi vet a hileh eihaw kha hi gap a um ding pa hi insung a ding a hi kichat um pen ta khat in ka mu in, politics la ngai ti zong leh, tulai ta hi political leader i neilo ahi'n, MLA zong i um puau in, MP zong i um puau in, ahinla i ti haw hi phat chi dungzui ahi in, eihaw ding a hi tulai ta hi down i hiu in, down i hi vang ua hi bottom lang kigeilo ahi in, eihaw hi eimau leh eimau sustenance a ding a i kipeina thei uh phat chu ahi tho in, hia chu tu khangthahte haw lawi hin tua hi nasatah a pan i la ua, ahi thei chan a hi tu khonung a ding a hi keima ding mei mei ti diu ahi pua in, eima'n lekha hoi tak i sim a, mi khat i sua a hileh, i chi i nam a ding a hi mi phachuam tak ka hi ding ahi ti pa hi panmun zong i la ua, i gelkhawk chiat ding in ka dei in ahi. Missionary lam ahi hen lang, sakhua lam ahi hen lang, chuleh tahsa lam ahi hen lang, ti zosia hi zong leh, eihaw Vaiphei insung hi Pathian blessing i chan zing uh ahi in, tua zong hi a ban a i chan zom dingna ding ua chu Pathian hona lam hi hen lang, ti zosia hi zong leh, kitah tah i pan ding uh ngai in, lekha sim hon zong mi a ding a sim a i kigel ding ahi pua in, eima ding a hi kha tah a pan i la a hileh, i chi i nam a ding a zong hi, at least I become somebody ti chu society sung a zong hi recognize hi tamtak kichang thei hi ti pa hi i sumil lo ding in ka dei in. Zillaite hon a kum sia a hitabang a hi, tulai di di hi Covid a kuan a hi mi zong pawt theilo hi in, a koi koi kipan nuam hen lang hi zong leh kipang theilo. Hitabang phat hun lai ta hi zia chun tun a di di in, mi 20 val kikhop theilo tina phat haw bang hi hung um ding a zong kigingcha lo ahi'n, ahinla tuna hi i chung ua hung lhu ahi ta, hung chu ahi ta in, hia chu ahi thei chan a hi, eihon adversity zat um hen lang, ipi um hen lang hi zong leh, eima hin pan i lana thei lampi, ipi zosia chu pan ha la chiu te ti hi appeal ka bawl nuam in, tuni Meritorious Award hin sâng haw zosia na bawn chau in congratulation ka hin piu in, chuleh hitabang a khonung a zong hi pan na hin hat la ua, tuni Meritorious Award ahi kiu hilo hela, khonung a zong chu Distinguished Service Award, ahilo a leh UPSC lang ka he puai, MPSC lang ka he puai, ahi thei chan a i min uh a umdawkna tete dingin pan nasatah in lau te ti hi a vel in zong tiamna ka hin nei nuam uvin ahi. Hi chun tuni hin tampi zong ka seidawk nuam ta pua in, ahi chu Pu L.M. Khaute in thu ngai tak tak na sei ta in, ama hi masang lai a chu kei Shillong ka chia masang a chu kei sâng a hi thusei hi a thiam maw dan a ka na gel leh, kei Shillong ka chia ka in kei sâng in a thiam zaw ta na hileh ama mai a hin thu hi a nal tak in ka sei thei ta pua in, ama hi mi zosia hi a credit hi ka piakdawk ahi ta'n, tuni a pan a hi thuseina hi zong leh kei sâng a thiam zaw ahi ta zia in, ama hi mi zosia hi, ama hi kei sâng a thiam zaw leh pil zaw ahi tai ti hi ka seidawk kit nuam in, ahinla Pu L.M. chung a ka kipana lianpi tak chu ahi hileh, DGP zong tampi hi i lawi pai zong a na kihetpi zong a um tho in, ama hi eihaw insung a ding a hi exemplary tak ahina pa hi, mi het a sei thei theilo tampi hi a bawldawk in, chuleh insung hina dawl a a panmunte haw zong hi eihaw tampi a ding a hi khangthakte haw ding a zong hi petton thei tak ahi'n, kilitsapi thei tak ahi'n, ahinla kilitsa u te ka tina hi pua in, ama hin insung a ngailutna haw leh panmun a lâkna haw zosia hi studentte haw zong acknowledge i bawl zing ua, hun nung tiang a hi zong leh ama kuan a hi example set i bawl ua, panmun i la suk kei ding un zong ka hin tiam uvin, chuleh ama chung ah zong kipakthu a chuam pen ka hin sei nuam in ahi. Tuni zillaite haw'n hitabang program na hin guatna ua, tahsa tak in hung kipang thei ta hi hen lang hiong leh, ni gelkhawlna jal ua hitabang program haw na hin guat haw na chung ah, na lheilenau, na valenau vang chawl ma ma uvin a tin hiong leh, insung a ding ahi, ka pan thei a pang ka hi tia thilpha bawlna na ha pan zia uvin, na haw zosia chung ah zong ka kipah in, i maban u zillaite hi hen lang, insung mite hi hen lang, mi nu mi pate hiong leh, i tawh i thamna zosia ua Pathian in phatthei boh zing ta hen, sei nuam chu i chan tan ti, ka kipah e.